Eis-profesór kontratadu sira kontinua firme hodi ezije sira-nia direitu iha edifísiu Ministériu Edukasaun oin. Eis-profesór kontratadu 2023, Edildo Alves Tilman hatete, asaun ne'ebé sira halo hanesan ativistu ida, tanba sira rona informasaun katak Prezidente Repúblika sei mai iha tuku 2 lokraik ohin loron, no bainhira xefe Estadu mai, mak nafatin la iha resolusaun, maka sira sei halo asaun greve. Ya, obrigadu. Ami-nia asuntu ohin mai ne'e, ami halo ativistu. Ami rona katak, rona horiseik informasaun katak prezidente mai iha jam 2. Jadi ami-nia maluk profesór sira mai ne'e, ami atu halo ativistu. Ami hamriik ne'e la halo buat ida. Tempu de situasaun kuandu prezidente horiseik jam 2 mak la iha solusaun, maka ami sei halo asaun greve. Signifika ami foti risku, kualkér profesór hotu. Ativistu ne'e la'ós ne'e konta de'it ami fulan rua, ami bazeia ba ami-nia karta, dala ba ha'u ko'alia tan, bazeia ba ami-nia karta, ami halo ba komandante sira katak ami ne'e halo ba fulan rua. Fulan rua. To'o fulan rua. Ami halo hanesan ne'e to'o kualkér hetan solusaun foin ami foin para. Para. Ita-boot hakarak iha solusaun ba? Seidauk iha solusaun. Seidauk. To'o até agora, solusaun ida seidauk ko'alia. La iha solusaun, profesór sira nafatin kontinua. Nafatin kontinua hamriik hanesan ne'e. To'o ne'ebé de'it. Injustisa tenke lakon. Kontra injustisa sempre firme. Besik exame ne'e depende ba ne'e ministra, ami la hatene, ami katak sira hapara tiha ona ami iha fulan 31 Dezembru. Bazeia ba sirkulár, mas ami hakarak, ami hein ami-nia karta notifikasaun. Se karta notifikasaun la iha, prontu, ami sei la'o nafatin. Se para ami hatene katak loos duni ami para ona. Tanba ne'e ami halo, ami hakerek ami-nia karta audiénsia ne'e ba fulan rua, ne'ebé seidauk fulan rua. Konta de'it seidauk fulan ida. Profesór sira durante hanorin komesa Janeiru to'o agora la hanorin? Sin, la hanorin. Tanba ne'e bazeia ba señora ministra ne'e. Sirkulár. Ko'alia, ne'e ba ami mate klamar, ami la'ós mate klamar. Ami ha'u profesór Edildo Alves Tilman, ha'u la'ós mate klamar. Ya. Ha'u la'ós estranjeiru, hanesan ne'e ko'alia ha'u la'ós estranjeiru. Ha'u profesór Timor-Leste. Ne'ebé, asaun ohin ne'e ami hanesan mai hamriik, ativistu. Orsida jam 2 sei, mas prontu. Buat normál. Karik mate mós normál, tanba profesór dignidade. Dala barak ema media dehan ami profesór ne'e kriminozu. Sin, ami la'ós kriminozu. Kriminozu ne'e señora ministra mak kriminozu kan, kriminozu, tanba hamate ami-nia vontade. Ami la'ós kriminozu. Hamate ami rihun ida. Ami asaun greve, ami tenke greve. Prontu, besik, ami prontu. Kualkér tempu, kualkér minutu ami sei la hidup obat. Asaun greve sei hala'o iha ne'ebé? Halo iha Ministériu Edukasaun. Ministériu Edukasaun. Halo iha Ministériu Edukasaun. Ne'e to'o fulan hira? Ne'e fulan hira, to'o be sira. To'o hetan solusaun. Solusaun, ami ko'alia tan solusaun ne'e. La iha maka ami sei. Atu mate mós prontu, ami dehan ba jornalista katak 1717 pessoas ne'e mate hotu mós la buat ida. Ami prontu ba. Karik balu mai iha seluk, ami na'in hira prontu para atu fa'an. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.